guys, this is Untouchable Mama. Thank you for watching our video. Thank you for being there for us. Please do not forget to share with your friends and press the notification button. Also follow us on Facebook, Untouchable Mama page. You can also see me on Untouchable Mama backup page. We are there for you. Thank you for being there. Thank you, one love. I appreciate each and every one. Bye. Ma tell this woman where dey pain am. Yes na. Khama iran wẹ mẹ, ekene iran rhirhi la rre, mẹ rre emwa na, iya. Star wẹ winna star mu mẹ. Make una share this video, ma talk to gelegele woman, darkness woman, Emilakin, no hua. Wa fian wu. Mẹ ọ ya ya zọ lakọn. I share a video, share the video, share the video, share the video. Be like say everybody just dey live video. Na make it is a low point. Yeah, I drop it in the do beg. Share the video, guys. Live video kpọ. Share the video, share the video. If it pass this time now, I no fit do that this live video again. Wa share e, wa share e. Te ne egbe yan, ne ọ ho a, ne ọ wẹ ọghe irẹn yẹn ko khian. Egelegele woman. U do miẹn nian, a na do miẹn nian, wẹ dẹdẹ ovbi Ẹdo nian, a na do miẹn, ugbakẹghẹ, ugbakẹghẹ, erriọ uwa ya guan ne u de ye ẹkoa. U de ye ẹkoa, edede dan, edede se. Edede scatter scatter, edede zagha zagha. Ẹ na wa evangelist. Akhuẹ, uhohua. Be this. Ẹ nọ a evangelist. Akhuẹ, wa opiri woman. Ọ ma mu video ni mẹ ru wẹ do a ta wẹ gele. Wẹ ma sẹ wẹ ma na khama ovbi uwẹ ne ọ rre Nigeria. Nọ wẹ video gu ẹ, te u gualọ video ne u analyze. Abi e gu wẹ guan dẹ, vbe ọ kan mwẹ kan wẹ. E nonsense ne u video na Emilakin, ọ ma rrọọ ne ọ re wẹ, abi uwẹ mianmian ọdiọn owẹ, ọdiọn owẹ is everywhere, ọ wa ye gu imẹ mwa. Uwẹ ni werriegbe do na na, ne iran ghe vbene u ya ivo ẹ. Ẹ ọmọ oghe, edede aproko, ọ tala aproko lele ya khian, edede jobless woman. Ẹ, u bẹghe ẹre, erriọ wa ye, u ma miẹn ọẹn, he, he, he. Vbene uwa khian okhuo ọba sẹ. U rhie ẹvbo ebo, u ma miẹn avbe ebo ya gbe ẹbo. Emianmwẹ ne u mu khian ọ ma ti gbe. Dọghe vbe vẹ la wẹ rere nọ, ima because talk spread. Iran wẹ iran fue wẹ ọhe, u ghi mwẹ ọvbọhe. Ẹwaẹn iran vbe gie ẹre kua. I wa ya ladian nẹ vbe uwu ebiebi, wẹ ye rre uwu ebiebi. Ẹ ne ebiebi gbe uwẹ, ẹ na vbe do ye uwu ebiebi gu uwẹ guan na, dọghe ne u ya kha. So te u ya do video mu vbe AliExpress, uwu uwẹ nọ. Wẹ ne uwẹ i gbe ẹtin sẹ vbe social media na, ma he gbe uẹ wa. Ẹtin ne uwẹ gbe, vbene u ya plan ivo. Vbene u ya plan ivo, vbene u ya to ghe lele corner ya khian. A ma he gbe uẹ wa, a ma he gie wẹ rinmwian. Ọ ma mu orhirhi ma gbe kuọ wẹ. Wẹ like Ẹdo buan, do vbe ẹvbo ne uwẹ biẹ na. Do gha ovbi Ẹdo wẹ biẹ na, mọsẹ ne uwẹ na, mọsẹ wẹ ma na i gha rre owa ẹre, ne u do khian ọmọ ni vbe abọ fi ẹkun lele uẹ. Abi ẹ i wa celebrate 50 years in marriage. Vbe uwẹ i na rhie uhe lugba, u na gbokpa ye Ẹdo, u na do ya gbe ikpia gia ẹre. Ikpia gia ne u gbe nẹ, iran wẹ te ikpia wa gbe wẹ yọ, ma miẹn igho rhie ladian vbọ. Avbe small small boys gbe wẹ yọ, ọ sẹ wa miẹn ibiẹleka, avbe small small boys ọ support. Wẹ a wa miẹn avbe boys ne ọ dey young, wa support ẹre. Erha u ya support Albert vbe ẹdẹrriọ. U te wa Albert a do hu edede. Albert hu, ẹ hu ne emianmwẹ ye. Ẹ hu ewẹn, ẹ sọke ewẹn ne emianmwẹ la ẹre. Emilakin ne ọ hua. Emilakin ne ọ hua, ne ọ wẹ ọghe irẹn yẹn ko khian. U do miẹn nian, kugba kẹghẹ, u ma miẹn nian, I ma emwi ne ọ sẹ ne uwa na zẹ do, wa ni zẹ do, vbe a bo uwẹ yi vbe do, Emilakin wẹ zẹ do dẹ. Vbe a bo uwa wẹ yi, wẹ ne ọ ma make ẹre. Edede ne ediọnmwa ne uwẹ gba ọghe ni, abi ediọnmwa ne uwẹ gba ọghe ni vbe owa, wẹ vbe khian ọma ne u a rre wheelchair ne a vbe a gba ọghe wẹ. I wa ya rre owa, wẹ mẹ, ọ mẹ ye kpẹsẹ vbe ẹvbo ebo. After 40 years, u ye zuọ. U ma ti mu face ladian nian. U wu gbinna nẹ do. U ma a wẹ u khuiẹ ẹre ye uwa, abi te cancer vbe la ọ. Because te cancer ọ spread. Wẹ mẹ ya gba ọghe gbe uwẹ, wẹ a gu imẹ guan. Abi uwẹ yin ehọ vbe ne odẹ ni, wẹ wi rhie do mẹ guan. Iran, a sẹ na dẹdẹ rre uwẹ nene a Emilakin. Erriọ Ẹdo ne uwẹ na gbinna ne iran buan, vbọzẹ ne uwẹ ma na stay ye okpia ne uwẹ biẹ ọmọ ọkpa ni na, ovbi uwẹ ne okpia ni ne uwẹ biẹ ni ne ọ rre Ẹdo ni. Vbe ọre na miẹn uwẹ ma i tota ke rra, abi te u mu ẹko, abi te iran mu uwẹ piẹn vbe ọ computer building? Vbe ọre na miẹn ẹn wẹ, abi uwẹ ma vbe rẹn ọmwa ne ọ vbe yan ọmọ? Vbe ọre na miẹn uwẹ ghi like rrie Ẹdo wẹ gbe, wẹ na i kpa ye Ẹdo rre, wẹ na i gha dia ẹvbo ebo? Vbe ọre siẹ ne uwẹ ma na ya lovbiẹ ye Ring Road, ne u gha tie gelegele, wa do miẹn nian, emwi ne ọ siẹ ne imẹ na i rre Ring Road nian, ma miẹn vbe Ẹdo mwẹ na, mẹ i ya ku, mẹ love egbe, u ma miẹn kugba kẹghẹ ne uwa wa ya ta emwi ne uwa ta na, gelegele, u ma miẹn nian, uwẹ mwẹ mwẹ a, abi uwẹ te wu ima vbe wẹ ọ gba zuọ? Are you all right? Are you okay? Are you mad? What is wrong with you? You all right? Did I do the video for you? Ẹ nọ a evangelist, akhuẹ wa tie Ogun, iyakhuẹ wa tie Ọmila, uniẹn wa tie uwẹ mẹ like Osanobua mwẹ na gbe, iyakhuẹ gha rre owa Ogun ọ khian gbele uwa. You are a confused person. Erriọ ye, ọ spread. Iran fian iran wian gue wẹ ohọ ọkpa, ohọ nene nian, ewẹn iran vbe fian ọkpa fua vbọ, ọ ghi kevbe ekpa ọ vbe vẹ la wẹ uhunmwu. Are you, because vbene uwẹ ya ro ne ọ vbe te ọ vbe vẹ la wẹ uhunmwu. Viẹ viẹ, rhie aro ladian. Na wẹ ye obọ nuẹn, rhie aro ladian mi lakin. Iran ya ne ọ vbe a wẹ ọdiọn, iran vbe viẹ aro ladian ni. Uwẹ a ye ru uwu ebiebi, ne ebiebi gbuẹ. Azẹn agbọn azẹn rinmwian. Azẹn ọ ru uwu ebiebi. Azẹn. Wẹ mẹ vbene imẹ plan họ wẹ, mẹ ka sẹ eke ne ọ ma ye, e video ni mẹ wẹ ye uwẹ ohuan. Okay, u analyze. Hẹ, mẹ vbe do analyze uwẹ na. Mẹ ma wẹ ne uwẹ analyze. Imẹ vbe do analyze uwẹ na, dede dan, dede se. Wẹ dede scatter, scatter, because e audio wẹ, ọ sẹ na wa ya kie pe show. E audio uwẹ, ọ wa sẹ na ya wẹ pe show. E dede ọgbẹti. E audio wẹ viọ ya ne ya viọ egbe ẹre. Vbene u ya plan for ẹ, da do ghẹ vbe social media na. Ne u ya rhie egbe ẹre dede dan. Edede dan evangelist, ẹ na wẹ ọ tie Osanobua, akhuẹ ya rhie ẹbọ rre, ne ẹbọ gbuẹ. Ọmwa nọ, Ẹdo, a ye emwa ne ọ rre uwu ebiebi, wa rẹn ghe ugbinna nẹ, do ladian a bẹghe wẹ vbe aro. Do wẹ dẹdẹ sẹ. Efesi wẹ ma guẹ rrie ladian. Wa te egelegele, u do miẹn nian, iran na ni wa guan na, iran ovbi Ẹdo, u do miẹn nian, vbene iran wa, vbene imẹ ke wẹ iyobọ ni ivbi Ẹdo, mi na ke uwua. You die? Throughout last year, since 2020, the lockdown suẹn 1 million, 2 million naira I ya gha. Vbe uwẹ a ye uwu. Igho ne uwẹ miẹn vbe ghi gbiagia, wa ya ru. Dọmwa ne uwẹ ru iyobọ na, ne I vbe abọ fi ẹkun lele uwẹ. I ke vba ni kpẹ na suẹn wẹ iyobọ ni rhie ẹtu, I ke business ne iran. U ma bẹghe vbe social media na, u ma gha video mwẹ. U ma ladian do analyze ẹre. Since 2020, I ke debe ni biẹka. 2000 notebooks, I dẹlẹ ibata, I dẹlẹ ẹkpo. Mi la kin uwua. Wẹ gha video ghi mẹ dẹ. Wẹ wa sẹ ne uwẹ ma ne ya analyze video ne imẹ ya ru iyobọ ne ẹvbo, ke ẹdẹ ọ rhie a dee. Ẹ dede ọgbẹti. Na na do miẹn wẹ ọnọna ne imẹ ghi ru ne odẹ wẹ ghi ya mu. Mẹ ma wẹ ne uwẹ muẹn. Muẹn ne u ya sẹ ẹwu sagbada. But mẹ ma like ọmwa ne ọ gha ru video mwẹ, I wẹ fo ne ọ miẹn 200. I ma like ẹre. Wẹ ma bẹghe unu view ne video ni mu a. Abi te uwẹ fian wu. Ẹ mi la kin. Mẹ wẹ video dẹdẹ gbe, but I gha ladian, I gbe. Ẹmwẹ na bata ẹvbo gualọ video ghi mẹ. E video ne uwẹ ru ne odẹ 200, uwẹ mwẹ mwẹ a. Ẹ i gha suẹn ni mwẹ. Are you mad? U suẹn ni mwẹ, ọ ma ti miẹn 1000. Uwẹ mwẹ mwẹ, ẹvbo ma sure five people, abi four people. Why? Wẹ a ghe ẹvbo ne ọ do sure na, wẹ a do wẹ do ghọ e view ne ọ gha rre e video na. Ẹdẹdẹ gbe ya so vba. Ma miẹn nian, egelegele, ma miẹn iran na nian, iran ovbi Ẹdo. Eo, a vbe miẹn ọmwa ne ọ vbe rhie ọnọna, uwẹ a de ye kua. Edede dan, dede ne ọ ma make ẹre. After 40 years, u ye zuọ. Wa ye tie egelegele, u ma do miẹn nian, kugba kẹghẹ wa dee. Ọ ya wẹ emwi ne ọ ru na, u ma do miẹn nian, egelegele, ọkpẹ na ke wa wẹ na na na, kugba kẹghẹ wa dee. U ma miẹn mwẹ do mwẹ na, mẹ ya ẹku, u ma miẹn nian, iran wa mu wẹ rhia. Wa ghọghọ yọ. Iran mu ukọn gbe. Iran mu wẹ rhia, wa ghọghọ yọ. Egelegele, after how many years, you cannot even boast of anything. U miẹn ọmwa ne ọ ru iyobọ ne ovbi Ẹdo kẹrẹ ọ rhia dee. Wẹ ma wẹ like ovbi Ẹdo wẹ. Ne imẹ ke ru iyobọ ne ivbi Ẹdo. Since 2020, ne I ya kie page mwẹ. Since 2020, ne I ya suẹn wẹ giveaway. Vbe uwẹ a sẹ ne uwẹ ma na do analyze ẹre, edede ọgbẹti. Edede ọgbẹti, imẹ kia, de te imẹ kia nian, wa te do analyze ẹre, edede ashawo, edede igbiagia. Igbiagia ne u gbe dọmwa ne uwẹ ya help. Ọmọ ọkpa ne u biẹ ni, ọ ma ti mu ẹn rrie ẹvbo ebo. U ma ti mu ẹn la America, u ma ti mu ẹn la Canada. Eke ne u vbe ye vbe evba ni vbe Italy, u ma vbe ti mu ẹn la ọ. Automatic landlady. Ede ọmwa wẹ ne u talọ, u talọ gbe, u na wa gbe wẹ a khuẹ ye owa rre, ọ gha guẹ danmwẹ. Evba ni wẹ na winna, wẹ a ye miẹn rae, egelegele woman. Ma miẹn nian, u ma miẹn iran ni ta na nian. Iran ovbi Ẹdo, ugbuka gbẹkẹghẹ, ne iran wa ya ta, very hopeless. Hopeless woman, confused woman, useless woman. Are you mad? Eke uyinmwẹ dan ni vbe Ẹdo gele ni ọ ma. Ọ ma ni vbe abọ fi ẹkun lele uẹ. Ọ ma, gelegele, ma miẹn nian, ọ do a mu ivbi Ẹdo gbe otọ, iran mu egbe iran gbe otọ. Iran mu egbe iran gbe otọ. Ne imẹ ke wẹ emwi esi kẹdẹ ọ rhie a dee for more than 2 years now, wẹ a miẹn ta. Ne I vbe abọ fi ẹkun lele uẹ mi lakin. Wa miẹn ta jọ. Ne imẹ ke wẹ iyobọ ne okpia, wẹ iyobọ ne okhuo. Dọmwa ne uwa gha video ghi mẹ dẹ a. Gberra ye Joy ne ọ ma. Deba iyutete, deba proko. Ne imẹ ya gha emwi, wa gha video ghi mẹ dẹ. Ẹ saga saga o, do a zuọ yi vbe tie gelegele. U ma miẹn nian, avbe iran na na, iran ọvbiẹ, a i wa wẹ. De ke ne uwẹ bọ uwu uwẹ yi vbe Ẹdo. Ọ wẹ erha ne ọ bi ye mwẹ Uselu nọ, ọ rre iyeke Uselu market. Uselu primary school. Ne ọ biẹ erha mwẹ, ne ọ vbe bi ye mwẹ, ọ rre iyeke psychiatric hospital, Uselu. Iye mwẹ ne ọ khua, ne ọ bi ye mwẹ, ọ bọ owa ye Testament Road. Ukpọkẹ ni. Bẹghe, iye mẹ tobọ imẹ, ọ bọ owa ye ovbi ogie. Uwẹ mwẹ ni ta na, erha mwẹ, ọ bọ owa ye ọpa. Iye mwẹ ne ọ khua, ọ vbe bọ owa ye ọpa. Are you alright? De ke ne uwẹ bọ uwu uwẹ yi. It's freedom of speech. U ma rẹn na te freedom of speech. Freedom of speech. You cannot tell me when to talk. You cannot silence me. Are you alright? Emi lakin, edede ọgbẹti, edede dan, edede scatter scatter. Wa fian wu. Wọ nọ na, mẹ khama uwẹ, I wi khama uwẹ nọ dẹ egbe okpia ni gualọ, ima na miẹn ọre, a i vbe gbe ọmwa yọ. Ẹghẹ ne imẹ ya biẹlẹ, uwẹ gha gbe igbiagia vbe ukpo, a gha ho wẹ vbe ukpo. A ku uwu ukpo kpa, a mu wẹ la owa, a ku uwu owa kpa, a mu wẹ la owa imọto, ne uwẹ ẹsẹ nian, ọ ma miẹn abẹbo ya gbe ẹbo. Mẹ biẹlẹ kua vbe owa, ọmọ ọkpa kẹkan ne u vbe biẹ nian, vbe ọdọmwa ne uwẹ biẹ ọre na, mi lakin, ọnii ọ gha ovbi Ẹdo evba bọ la wẹ gbe. Vbọsẹ ne u na kpa, vbọsẹ ne u ma na rre evba? Abi te iran mu ẹko nuẹn, ọ ma mwa ne ọ yan ẹn? Wẹ do gha sa imẹ, ne I vbe obọ fi ẹkun lele uẹ. Uwa te uwa kpa gua, wa rre ọnọna ẹre. Ẹvbo ni gua guan, iran mu emwi mẹ. Ẹvbo ni guan tae, vbene imẹ guan tae, iran ta ma, iran sa ẹbo ne egbe. Wẹ a sa ẹbo rre, mẹ vbe sa ẹbo guẹ. Ẹ gelegele, ẹ i gha mu video mwẹ do a tie. U ma miẹn nian, vbene ọmọ na wa ye na, ọ wa rre ovbi erha vbe iye, egelegele, u ma do miẹn nian, u ma do bẹghe ẹre, I ma sẹ ọghe ovbi Ẹdo nọ, kpugba kẹghẹ, vbene a wa ya rre, wa de ye kua. Wa ohua. U ma ladian vbe uwu ebiebi ne ebiebi gbe uẹ. Ẹ i na vbe do ru ebiebi ye uwẹ uhunmwu na. Ẹ i na vbe do ru ebiebi ye uwẹ uhunmwu. Since mẹ a wa, mẹ a mu face mẹ ya gue idiot ni guan. Ọnii ne ọ ma rẹn ne ọ ye. Ọnii ne gossiper. U na ye oghe mu eya rria. Wa hiẹ erhẹn yọ, eya na yọn vbe social media. A ma rẹn wẹ uwẹ ọ gha rre ototọ ẹre. Ivo, wa plan ivo. Wa plan ivo dede dan. Dede dan. Unu ẹghẹ, unu short period ni ma vbe ya kọ, ma miẹn ọdiọkpa kpe. Because we don't even gossip. Mẹ miẹn obọ vberriọ. I miẹn obọ ya gossip, mẹ miẹn obọ ya winna. Ọ wẹ ẹdẹdẹ gbe wa send audio giẹ. Hey, u ma miẹn ọna nian, e video ne ọ wa vbe ru, u bẹghe ẹre nian, vbene ọ wa ya wẹ, u ma miẹn nian, ọnọna, edede, edede agbẹtẹ, edede agbẹti, edede zaghazaga wẹ wa nọ. Zagha eya wa nẹ, u na rhie uhunmwu lẹ, ọ i kpẹ, u na vbe gbe a rrie side vbe odọ. Akpaviọ ẹre, wẹ, uu, wẹ, uu. Dede dan. U ma ya gba ọghe gbuẹ, e ple, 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 ọ vẹ la wẹ rere. A i kẹn eba ghi vbe miẹn, ẹ wẹ ne u rhie aro ladian, so that u gha fian wu ye owa, a vbe ẹtin vbe gbe rest in peace. Oh, una no see that woman, that gelegele woman wey dey say, u ma miẹn nian, a do miẹn nian, u ma miẹn nian, kakabọ, ovbi Ẹdo mẹ wa khin, a mu Ẹdo ni nuẹn do dayi. Ovbi Ẹdo ẹre uwu ebiebi, ladian uwu ebiebi ni vbe abọ la wẹ egbe. So that wa vbe ladian, wa wu, wa na fian wu, ọ na vẹ la wẹ rere because to spread. Iran wẹ iran block uwẹ wẹ nian, wẹ miẹn kia ghi ru, ẹ rere wẹ ma na gba. Iran wẹ iran su uwẹ wẹ gbua, ẹ rere wẹ ma na gba na. Emwi ọkpa ghi vbe rrọọ, ẹ rere wẹ ọ hin vbe knock. Lele ladian nian, so that u na ghi fian wu, a gbe rest in peace, a gha video wẹ khian. A vbe do a tie, oh, na that woman, oh, that woman wey dey say gelegele, oh, gelegele, oh, na that dey dey ọgbẹti, oh, na that dey dey scatter scatter, oh, na that dey dey gossiper. Ah, na that woman wey do that audio that time, wey just bomb everywhere, wey dey lie. You go gossip this one, you go gossip this one. You dey be, ah, when I own way, oh, may his soul rest in hell. Oh, if you dey come next time, go mind your business. Oh, if you dey come next time, you go behave well. A vbe na vbe miẹn vbe gbe nuẹn. Ma miẹn vbene uwẹ wa rre uwu ebiebi na nẹ, wẹ a wa fian wu nian. Wa i ya gbe rest in peace nuẹn na. E birthday agbọn ya a wẹ birthday, a vbe a celebrate iran, a mu picture iran lele ya. A ma bẹghe ọghuẹ, wẹ rre agbọn ya lovbiẹ. Ẹyin ni wẹ ye. Agbọn gha guan, wẹ ghi gha guan, mi la khian ghi guan. Ka ya mu ovbuẹ rre nene ugba ọghe gbuẹ. Ladian vbe uwu ebiebi vbene u rhirhi a ye ma miẹn wẹ re. A i ye mu wọ. A ye vbe miẹn yi, vbe a i wẹ, do a ru uwu ọkpa vbe bẹn nene emwi vbe rriọ wa, ọ rriọ wẹ hu nẹ. A vbe understand. De te u ghi wu fua, u wu rhie avbe ovbi ẹdẹn, a vbe gbẹn rest in peace. De a i wẹ te u khian rest in peace o, but a ba wa vbe gbẹn. Ẹ i do a rhuọ rhuọ gu mwẹ guan, because mẹ a gu mwẹ guan taita. Ẹ do a tie gelegele, u ma miẹn nian gelegele, u ma miẹn nian, u ma miẹn ne ọ guan na nian. U do bẹghe nian, Ẹdo iran do a zẹ, iran zẹ ebo, a i wa wẹ re, ne igbọvo gbuẹ vbe agbọn mi la kin. Vbene ọmọ na wa zọ sẹ na, vbene ọmọ na wa, wẹ biẹ egbe ọnọ na, ọmọ ne uwẹ biẹ ye Nigeria, wẹ tie viọ ẹre. After 40 years in abroad, uwẹ a ya agbọn uwẹ ya ru, u ya kpọnmwẹ ekia ne ekia han wẹ. Ekia uwu ghan ne u gha la, ọ si problem yọ ẹgbẹn na do miẹn wẹ, uwẹ wẹ ni na ghi do sẹ gbua. De te iran vbe wọlọ ẹmu fua ma rẹn. Mi la kin wẹ ne u ladian, u ke fian wu. Na mẹ na vbe hama wẹ wẹ, may her soul rest in hell. Are you mad? Ọha ma muẹn, ne imẹ ke wẹ sẹ vbe social media na. Wẹ mu live video ghi mẹ dẹ. Ne uwẹ do khama mwẹ wẹ, ah, Vivian, you are doing well. I na yi igho rre rẹn. Every year, last 2 years, ugbava mu, ugbava, ẹ i mu TV. I mu vbe birthday, ne birthday ni widows wẹ na. I ghẹ zẹgha ne I ya ne widows. I ma do rhie donation, igho mwẹ ya wẹ. I ma do beg vbe social media wẹ, wa do donate mẹ o, ya ya rhie vbe ne widow. I ma wẹ, igho mwẹ ya wẹ sigo, I ma ye Nigeria na bake cake, I na serve mineral, I na serve meat pie, I na gha zẹ ne iran, I na gha zomi. Uwẹ rua o. U ma bẹghe page mwẹ ẹghẹ ne u live anu wẹ, ah, okhuo na wa ya, u ma, ọ miẹn ma miẹn ẹdẹ wẹ, ọ do gha rinmwian igho, ah, ọ wa ya o. U ma miẹn ọnii o. Ne u ya wẹ live video. Last 2 years, that was last year, mẹ ta na, last 2 years, I ya gha la ẹre na agbọn ya ni rre Ring Road. Maybe ne ọ ma sẹ obọ ẹghẹ rre Ring Road vbe evba ni. I gha la ẹre ne ẹvbo ni rre Ring Road. I gha la ẹre ne iran. U ma vbe bẹghe ọnii, that was my birthday. Eshare na, ẹ mẹ wẹ mẹ khin do celebrate na. Ne imẹ ke gha ebe ni ibiẹka, ne imẹ ke dẹkpo, correct, correct bag. I gha ni ibiẹka, the stockings. I ru vbe Ẹdo last 2 years. I na ru vbe Ẹdo, eye na, I na vbe ru vbe Ekpoma. U ma bẹghe ọnii, ITV mu ọre wọ mwẹ, u ma bẹghe ne uwẹ, ah, Osanobua deba wẹ ne u pray, ẹrọ. Ọ ghi sẹ ọghọ nọ na nian, mẹ i wẹ ivbi Ẹdo iran ma, iran disgrace okhuo, iran gbe okhuo, iran mwẹ uyinmwẹ, iran ma vbe na treat okhuo ẹre. Ọ wẹ ne I wẹ ọnii, imẹ wẹ rhe gbe ta na na, wẹ, do wẹ a sunu wu, wẹ sunu wu, wẹ wa ya sunu wu, because wẹ ghi rre agbọn na, ọmwa ne ọ ghi rre uwu ebiebi a ma bẹghe, ọ ma wu nẹ, ọ wu nẹ nian, ẹmwẹ na vbe do gu uwẹ guan vbe uwu ebiebi na, because uwu ebiebi a, wẹ wẹ khian wu yi. A zuọ, ọha ma mu orhirhi ma gbe kuọ wẹ, u do aro vbiẹ nẹ, video ni mẹ ru. Ẹ ne uwẹ hama mwẹ wẹ ovbi mwẹ la, ẹ worry, ẹ worry. Osanobua wẹ ne I ya ma, iran fi werriẹ, ẹrọ. Ọha ma muẹn. Ọ wẹ, ọna okhuo na ya yan, a i wa wẹ. A wa wẹ, vbe uwẹ a ghi mẹ, a wa wẹ, wẹ ne ọkpa sọ, ọmọ ọkpa ne uwẹ biẹ, uwẹ ma ọmwa ne ọ yan mu. Wẹ ma ọmwa ne ọ mu ẹko nu, wẹ mu ẹko, wa better rape wẹ. Do tae. Do tae. Ọ gha ovbi Ẹdo wẹ biẹ na, I wa bu ọ la wẹ egbe, vbọsẹ ne u ma na tota ke nene ovbi Ẹdo ne u gba ọghọ ọmọ. Okay, gbiagia, ashawo gha rrọọ wa o. Ẹẹn. Vbene imẹ ya ashawo ma rre ima o. Emwi ne irẹn ru, ẹ i mẹ ya mu kpa. Yes, ọ wẹ ne irẹn ba wẹ, ọ ke rre mẹ mu fi nẹ. Yes, because a i ru imẹ mwẹ oya. And I wa vbe de na dia America, I do winna ne emọ ya la odaro. Ne uwẹ ke a rre aro ebo for 40 years. Dọmwa ne uwẹ wẹ na, ovbi uwẹ, just one boy. Ọ ma te mu ẹre la ero rhọkpa na vbe wo ke ọnii vbe suffer yi, ẹrọ. That is why ne u ma na ọnii ladian, because u ma make ẹre. That is why ne u ma na ọnii ladian, because a wa bẹghe wẹ dede na na khin, I dede ne fiẹtẹ, I wa miẹn story ọghe ọ wia ọkẹkẹ, a landlady. Ọ rre eke ne ọ na winna wẹ, avbe landlady rẹn wa khin. Wa to oghe, wo i to oghe sẹ, oghe wo wẹ vae, u vae. Wa miẹn ọmwa ne ọ de rri, wa fight ẹre. Ee, ma miẹn iran na nian, wa ghi zẹ do, I wẹ ne uwa ghi zẹ do, wa ghi zẹ do, wa ghi zẹ do, wa zẹ bo, I ma ke ne uwa ke rre, vbe uwa ke rre, mẹ ghi nọ wẹ na, mẹ gie egbe imẹ sẹ owa nẹ nian, wẹ ghe ke ne erha imẹ vbe iye imẹ, I ma bo owa, e family mẹ, iye mwẹ nọkhua ọ bo owa, iye erha mwẹ ọ bo owa ke wu, erha imẹ wa ye rre agbọn, erha mwẹ vbe mwẹ owa, iye mwẹ vbe mwẹ, iye vbe mwẹ, erha vbe mwẹ, erha erha mwẹ vbe mwẹ. Did you understand? Then uwẹ mwẹ, a ma bẹghe wẹ, uwẹ biebi uye, so you don't have the right. You don't have the right to analyze anybody because you are just talking trash. A ma mwa ne ọ guọmwa guan, ọ ma khian guọmwa gu ladian wẹ mẹ ọ guan. A bẹghe wẹ, ladian vbe uwẹ biebi ne biebi gbe uwẹ. Rubbish. Iran wu do ru breast cancer. Wa wẹ, wa sunu dae. Abi iran fian, iran fian eva kua ne khuemu wẹ. Viọ emwi yọ, viọ form yọ, ma rẹn. U do wẹ ghẹ, iran wẹ winna rọ. Viọ form yọ. Ma rẹn. Te ọ vbe ya artificial breast yọ. Ladian. Ewin iran wẹ uwẹ wẹ a vbe sẹ gboa nẹ. Iran wẹ a vbe vuo wẹ uwẹ mu fua nẹ. Abi wẹ ma họn vbe social media na, vbe kpe audio wẹ. Audio wẹ ya yi. Wọ ye unu wẹ tae. Wa ya wẹ operation, operation gbuẹ. Vbọsẹ ne u khian na wẹ operation, vbe u talọ oghe lele ya khian, vbe u gbẹtin lele ya khian. Oghe ne uwẹ talọ vbe social media na, ọmwa ọmwa ne ọ talọ ra, wẹ miẹn imẹ to oghe dẹ. Wẹ miẹn imẹ ru emwi ne ọ ma gba dẹ. Wẹ miẹn imẹ gossip dẹ. Wẹ miẹn ẹdẹ gha miẹn ọdiọn ghi mẹ kpe. Because imẹ wan, mẹ miẹn obọ ya talọ, a ma wẹ te a miẹn ọmwa nian gha kọ. Are you mad? Wẹ mẹ dẹ khian vbe social media, ọ na gbẹti vbe uwu owa. Ma i ladian, u ghi zẹ gbẹti, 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 gbẹti. U na do la, u na do lẹ khokho rre, okhuo ma i gue ladian. Ẹtin ne uwẹ gbe vbe social media na, emwa na na kpẹre. U ghi zẹ hiẹ hiẹ, ọ sẹ wa analyze video ọghẹ na, annoyance u ya analyze ẹre, because ọ ma mwẹ ẹghẹ ne u ka ya like ẹre. Azua. U te wa avbe iran ni kẹ ne u ka gu guan. Ẹ i mẹ hin. Are you mad, this woman? Uwẹ mwẹ mwẹ a, only cancer. Uwẹ zua. Mẹ wẹ a ya zọla kọn, abi ivba bọ mu uwa, ivba bọ la wẹ egbe. Mẹ ọ sẹ ne u ye ju wẹ egbe a? Mẹ ọ wẹ ne u do gbe egbe ya gia, ne u gbe 40 years, u ma miẹn emwi rhie yọ a? Abi ma vbe wẹ ma khẹ egbe? Ne imẹ ke wi iyobọ ne okpia, wi iyobọ ne okhuo vbe live video na. Wẹ a ta wẹ ma bẹghe ẹre, abi nene emwi vbe la wa o nẹ. Wẹ ya tie comment ye, wẹ ya gbe message ye, ọ na tie gelegele, egelegele, u ma do miẹn nian, iran na nian, iran ovbi Ẹdo, u do miẹn nian, uwa ma bẹghe nian, ẹvbo Ẹdo imẹ na, mẹ ya gu ọmwa ku, u ma miẹn, kẹghe ugba kẹghe wa dee, ọ ke wẹ emwi ne ọ ru na, mẹ wẹ te uwẹ ghi mwẹ mwẹ a, ẹ mi lakin, te uwẹ ghi mwẹ mwẹ a, ẹ only cancer, uwẹ ghi mwẹ mwẹ a, ẹ aproko manager. Aproko woman, ọgbẹti Joe, ọgbẹti Milaki, ugbẹti lele ya. Rhunmwuda na wẹ na sẹ wẹ a, ọ ma gbọn wẹ khin. You are stupid. After igbiagia, ebọ ye ya ru wẹ khokho, u ma miẹn nian, vbene uwẹ ya guan, agbọn ya ya guan vbe live video. Wa bẹghe mẹ khara ẹkua ẹre na, wa bẹghe khara ẹre ọwọ, wẹ a ti guan vbene imẹ ya guan na. Ma na tie, u ma miẹn nian, sokpan nene ima wa, ọ wa wẹ egbe vẹ la wẹ rere. Ẹre uwẹ ma ghi gba, erriọ cancer ọ spread, you better go and treat yourself. Ya lovbiẹ ye hospital, ne iran mu wẹ ye, ena ni na mu iran yi ni for at least for 3 months, ne uwa ru wẹ evba. Because wẹ make sense, wẹ ohu a. Ohu a. Ediọn wa gba oghe, wa wẹ live video, wa van ne ọmọ vbiẹrẹ. Wa ro vbiẹ, wa tie ẹbọ nẹ evba, Nọ gbe, wẹ sẹ ma na ye ebo tie ẹbọ nọ, ne u ye Italy tie ẹbọ na, at least nọ họn. Wa ye Ẹdo tie ẹbọ nẹ. Wa i tie ẹbọ fo nẹ, u do wẹ, I'm evangelist, wa rẹn wẹ imẹ ye Osanobua ku, wa rẹn wẹ a Christian mẹ khin, akhuẹ gha rre, uwẹ na ya rhie ebe ẹbọ gie ọmwa, na sa vbe ẹbọ, ọ ikpo wa tie ogun. Confused woman. You think everybody is confused like you? Eh? My love, Asaboro, oh. Ovije, come. Sorry o, very sorry. Ma tie wẹ yi irẹn ghẹ okhuo na, rhunmwuda wa nọ, rhunmwuda. Kpẹ ne imẹ ke plan khọe, ọ ma rẹn. Ọ ma rẹn na okhuo na na. I ma ọnii gu ẹre guan. Ni si ẹre. Mẹ ghe ọ gbere. Are you mad? Because ni na wẹ live video all the time. Uwẹ te wẹ ma, okay, u ma ghi rẹn, okay, u kele ta, uwẹ Vivian wa ladian, ọ wa zaghe ya. Isha. I vbe ladian topic ru, mẹ tie ẹbọ, I tuẹ eni ọmwa vba. Mẹ tuẹ eni ọmwa vba, ni wa bọ fi ẹkun lele okhuo na. Mẹ tuẹ eni ọmwa vba. Wẹ emwi la kin vba. Wẹ emwi la kin di ọgbẹti vba. Uwa ro vbe ivbi ẹrrẹ, wẹ ne uwẹ na mwẹ ọghuẹ, ọ ma te mu ẹre la ẹvbo ebo after 40 years. Uzẹ gbegbe agia, gbegbe agia, emianmwẹ la ya lẹga, ọ rriọ wẹ wẹn, ọ rriọ wẹ rere, ẹrere wẹ ma ghi gba. U gbinna nẹ do, a ma bẹghe ọmwa ne ọ gbinna nẹ do, ya lẹ ye uwu ebiebi nẹ do ni gbe uwẹ. Ne uwẹ ya kpẹre do rre, wẹ je owa, wẹ mwẹ ebe. Abi ne ivba bọ fi ẹkun lele uwẹ, ẹbọ ọmwa wẹ ya winna. Vbọzẹ ne uwẹ ma na ye owa ne u ya show, ne u show egbe uwẹ wẹ ghẹ ke ne I ye o, uwẹ ya idia ni ye si gie ọ gbe uwẹ, ọ khian bu uwẹ yan khian iyeke. Wẹ je dodẹ, dia ni ye Kitige the second, a police, police ọ gbe uwẹ. Wa fian bu, ọ ma mu a tie, a ya na na ya yin o. Hi, wa vbe ghe o, mẹ wẹ, a wẹ akhuo yi khian, wẹ irẹn te mu ugbe na. He, a wa rriọ ọka, mẹ ya ta ohun bi, mẹ ya zẹ nene do. Wa vbe ghe o, akhuo yi khian, wẹ o, irẹn te obọ te wa vbe rẹn. Ahun wẹ ni a gualọ na miẹn. Ọ wa miẹn nọ rria, a wa wẹ, uwẹ ghi mẹ, wẹ a ghi mẹ. Uwẹ mwẹ ni, I say na dem dey rush me. Uwẹ, wẹ ma rẹn ẹmwẹ ne imẹ ka ta, I ka ta ẹdẹ, wẹ na dem dey rush me. Vbene imẹ wa gun wẹ guan, ni boss mẹ, ọ wa blast. Ẹvbo ne imẹ block si, ọ rhie 50. Uwẹ mwẹ mwẹ a? Abi uwẹ wẹ mẹ, ẹghẹ na ya liquidate vbene uwẹ wa liquidate. Do ma nọ responsible wẹ khin, vbene uwẹ gele like, ẹdọ mwẹ nẹ, ẹdọ mwẹ ni, wa rẹn wẹ mẹ ya ku, kẹghẹ, kẹghẹ ne ukpo wa wa dee, ọ ke wa wẹ kẹghẹ, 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 wa miẹn gelegele nian, a gelegele woman, aka Milakin rhunmwuda. Vbọzẹ ne uwẹ ma na sẹ ye owa ọdọọdọ na easy. De ivbi Ẹdo wẹ ma buan vbene uwẹ tae na, vbene uwẹ iso na, ne u so wu. Ẹvbo ni like video ni, ẹvbo rẹnrẹn nodẹ, ni wa ru video ni nodẹ, ẹvbo gele like ẹre. Ne uwẹ u concern imẹ ban 100, uwẹ mwẹ mwẹ a. Wẹ a khian tell me, wẹ 100 wa watch. Mẹ ma te ọni mẹ reply uwẹ. I ma te ọni reply, but I ghi ghe na, wẹ I ma na reply okhuo nẹ, erriọ o, ọ do gha zuọ. Dẹdẹ gbe ọ make sure ni wẹ vba. Ọ rre kpọsẹ, erere ni ma ghi gba. Okhuo ọba ne ọ mwẹ oghe, ne ọ ye oghe ya gbe ẹti. Uwẹ wẹ ima mianmian nẹ. Ne u ye oghe ya cause confusion lele ya. Ọ na wẹ live video ya to oghe. Nọkpa ọ ya to oghe. Nọkpa ọ ya to oghe dede dan. Edede ọgbẹti. Dọmwa ne ọ re gbẹti vbene uwẹ ya gbẹti vbe social media na. Emilakin ne ọ hoa, Emilakin ne ọ fi ẹto a, Emilakin ne ọ ye zaghazagha, Emilakin ne egbe ma ọkhọ, de egbe ọkhọ uwẹ buan, rhie aro wẹ ladian, na bẹghe, ne I bẹghe ọmwa ne ọ gu mwẹ guan. Rhie aro wẹ ladian, ne I vbe abọ fi ẹkun lele uẹ. I wẹ ne u rhie aro wẹ ladian. Wẹ a biẹ egbe ọmọ vbene imẹ ye mose mose na. Wẹ ghọghọ, u gbe orhue. Wẹ gbe orhue a? Eh? Ne emwi mu uwẹ uhunmwu, vbene ọ mu uwẹ ẹwẹn, mu uwẹ ukpu ni, ọ vbe mu uwẹ uhunmwu ba ẹre. If ke ọ ru uwa oveva, so that ne u miẹn aro ya ru live video, because you are not saying anything. Ẹki egelegele, u ma do miẹn nian, egelegele, erriọ wa vbe ru, gbuka kpẹghẹ wa dee, kọkpa kẹghẹ wa dee. I wẹ ne uwa ghẹ ghi zẹ do, I wẹ ne uwa ghẹ ghi zẹ do. Ẹdo ghi ma, nene emwi, nene emwi, ọ gie uhunmwu rre. Nene emwi, nene emwi, ọ gie uhunmwu rre. I wẹ ne I khama uwa, wa ghi mwẹ ọnọna, I wẹ kẹghẹ ne wa dee. Ne imẹ ke ru emwi esi vbe social media na, rhunmwuda na ghe okhuo na, vbe uwẹ a ye owẹ wu. Since 2019, 2K, 2000, 2 million naira, I ya ghae. Igho ne iran rhie ne ima vbe emwa na, that was the first lockdown. Mẹ wa ya ye iwinna, wẹ iran na rhie igho ne ima. I ghi ghẹ lockdown rọ ke Nigeria ke ya mu gba. I na spray de 2 million naira. I ma rẹn iran dẹ. Iran rhie gie iye mwẹ, na rhie gie iye mwẹ, mummy wẹ gha vbe do uwa vbe odọ ọmwa ne uwẹ wa rẹn ẹmwẹ help. I na spread ẹre. I na make sure wẹ 2 million naira ni ọ fo. I na vbe send eso ye social media. Ẹ ya. Ẹvbo ne imẹ ma rẹn, mẹ na gbẹnnẹ ne iran ye otọ, account number na dee, account number ya na dee, I na gbẹnnẹ ne iran ya ye otọ. Erriọ iran rhie ekẹn na na send igho na wa viọ list ne I na rhie igho na rhie ne iran. Wẹ ne igho ne imẹ tobọ imẹ send ne ẹvbo ne imẹ ma rẹn, mẹ like wẹ wua. E lockdown ni, dọmwa ne uwẹ help? Dọmwa ne uwẹ help? E lockdown ni, dọmwa ne uwẹ help? After the lockdown, I ghi ghẹ ibiẹka eso rrọọ vbe Nigeria, vbe iran ye owẹ ya ye school, iran mẹ bata, eso gbe slippers, eso ẹkpo ne iran mọ ye yangan yangan, eso viọ ebe mu obọ, eso viọ rubber bag, iran viọ ebe yọ. I bẹghe ike kpa e Nigeria rre na wẹ Osanobua bless mwẹ. Osanobua ghi vbe bless mwẹ nẹ, ya, every year wa nọ, e year na na ya vbe wẹ, vbe January ya vbe wẹ. Eh? I print ebe, wẹ ne igho ne I ya print ebe. E year na, igho ne imẹ lo vbe January this year, abi February ma na ya gha ebe, 1.5 million. Wẹ a teach Esther, dẹdẹ ne I la ẹvbo ebo, 2016. U rre live video nọ, ma hu ITV ẹ i mu, wẹ ne igho na ya mu ITV, ya ghẹ. Mẹ ọkpa live video nọ mu ITV yan egbe two times a year, vbe live video na, wa bẹghe. Because I do a shout, I do a brag, I do a go, I do a wẹ wa do ghẹ o pẹpẹ dẹ. Ọha ma mu orhirhi ma gbe kuọ wẹ. E video ne imẹ ru na muẹn, wẹ ọ wẹ imẹ gu ivbi Ẹdo guan. Ivbi Ẹdo ma buan, tọmwa ne uwẹ biẹ na, bi iran rape wẹ, imẹ nọ. Iran rape wẹ, a mwẹ like do tama mwẹ. Ọ ivbi Ẹdo wẹ biẹ na, vbọsẹ ne uwẹ ma na tota ye evba? Eh? Abi te ọ khu wẹ fua? Okay, ashawo họn wẹ ne uwa gbe, ọ na rhulẹ a rrie Italy. I see. I see. Bẹghe, wẹ do wẹ gbinna na, wẹ ghi miẹn wẹ do na vbe presenter for more than 2 years, I wẹ saga, I face my charity work. You have never ever one day recognized what I am doing. Even when I'm not even coming to ask for fund. Ne uwa ya appreciate ẹre, wa ta vbe social platform wa. Foundation bu gbe, foundation, a da dọghe ghi wa ru, a rẹn wa ya wẹ scan. Nene emwi, nene emwi, wẹ emwi mẹ dẹ tota ye live video, wẹ wa do donate mẹ ya ru iyobọ na rhunmwuda ọkpa igho mwẹ ya wẹ. Ẹvbo ne ọ ma, iran tie mwẹ vbe owa vbe fian, you dey try o, I will send you something, make I still take support. Ẹre nọ, igho mwẹ ya wẹ, iso, imẹ, ẹ te imẹ ta na nian. Last 2 years birthday, I gha la ẹre, lele avbe beggars obọ vbe Ring Road. I na vbe ya gha vbe New Benin. U rre live video na, ọ ma wu, eya rre wọ mwẹ. E last year, e year na, that was e year na na. No, e year na, e year na, ma wẹ. Last year, I gha la ẹre ni widows, ẹkpe 15 kilo, 15 kilo of bag of rice. Ẹ i gha gha, 70 widows. Ẹ i feed vbe ẹdẹrriọ. Iran na fian cake on my behalf, mẹ rre evba, erhunmwu na fo. Wẹ ma bẹghe vbe wọ, u na gberra, e jealousy ọ gbuẹ. U ma he tian mwẹ dẹ, emwa na na tota ye live video, ya gha igho, ma vbe vex. Ma gha igho ne ẹvbo ne ima ma rẹn. Iran te problem iran, ya vbe ghe wo ke ne I vbe rhie igho nọ na, ne I vbe help nọ na, ne I vbe, ẹ i ye 2 years ya ru. But e saga, ọ analyze, u ma he bẹghe ọnii ne uwẹ, ah, uwa ya, ne u vbe tian mwẹ, ọ ne u vbe le erhunmwu ẹrọ, but uwẹ tu gbinna nẹ do. Ẹ rhunmwuda, rhunmwuda, osusu. E confucianist. Ne imẹ na i wẹ ikpia Ẹdo ma na ne iran frustrate ikhuo. Ẹ i wẹ na i wẹ, wẹ na i do ladian wẹ, a wẹ ni ta, uwẹ fian hua, ẹ mi laki. Okpia ne uwẹ biẹ na i wẹ iyẹn vbo, ọ hua abi te ọ rre agbọn. Dọghe wu vbọsẹ ne u ma na i rre ima rre. Na na i miẹn wẹ u na i gha rrie ẹvbo ebo, u na rhie uwu emọ obọ. U vbe rrie ẹvbo ebo, ma vbe ye ẹvbo ebo ne ẹvbo ebo na na miẹn wa sẹ evba ni iwinna, a ya winna, u zẹ gbigbi a gia 40 years wa gba wẹ ye Italy, u ye tie egelegele, u ma miẹn nian, ẹki ne iran do nian, u ma bẹghe nian, egelegele, iran na ovbi Ẹdo, ẹ ghi zẹ Ẹdo, a zẹ ebo, u ma miẹn nian, egelegele. Wa bọ fi ẹkun lele uẹ, mẹ wẹ ya zẹ ọlakọn. Are you all right? Wẹ na proko, wẹ na ọmwa oghe, wẹ na vbe fẹfẹ, wẹ na atamusẹ, atamusẹsẹ, tama na tama ẹsẹ, abi tama na tama Ẹdo, ne ekhue mu. U tama nọ, u tama nọ, u tama nọ, u na gbẹti, wẹ gbẹti lele ya ne u na vbe gbe a rrie odọ. Wa dunmwu, wa ru dunmwu, enu dunmwu na. Wẹ e miẹn mẹ vbe live video na. I ya ikpa ne ya viọ ya. Wẹ e miẹn ẹdẹ vbe eke ne imẹ ye. Mẹ a sọ mwẹ ẹre ne mẹ ghẹ ẹre, ọ ne ehunmwu wẹ a sọ mwẹ. Ẹ wo bi a ba wa, ba wo bi ọ ba wa wa na ya lẹ. Ẹ i khin. Wẹ bẹghe mẹ, wẹ miẹn mẹ dẹ, ma vbe ọghe saga, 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 ekpe ya khian si ọre. Wa hoho, wa dede dan. Ọgbẹti wẹ, wa ẹgbẹti ne ọ rre social media na. Wẹ ọmwa ne ọgbẹti, ọmwa vbe rrọọ. Because ọdiọn na ladian, ọ sẹ na ya khu wẹ, a khu wẹ ye. A wa khu wẹ, ke ẹdẹ ni ke yọ werriegbe la ọ. Because ọmwa ne ọ gele fight ni ivbi Ẹdo, ọmwa ne ọ gele sẹ oghe ne Ẹdo, egbe oghe ni ne uwẹ ya ta ni, okhuo ọba ẹ ta. Abeg, if una get all those audio, make una bring am come for me. I wan come dey analyse that woman. Make una bring am come for me. Ne ọ danmwẹ egbe, vbene ọ ya hoho a ẹre. Emwi ne ibiẹka ma ru, emwi ne 12 years ma ru, emwi ne 10 years ma ru, edede ne ọ rhie 100 years, ọ na wẹ. Mẹ a ye vbe uwẹ, mẹ a, e ju uwẹ ni, mẹ a suẹ, mẹ ghi rre social media. I wa ya show e complain, I wa ya show emwi agbọn, uwẹ rre ukhian mẹ. U ma rẹn te I show emwi rhọkpa. Wa do a tie gelegele. U ma miẹn nian, ọ ma rẹn wa gbe Ẹdo. Ọ gbe Ẹdo mwẹ guan. Ma miẹn nian, Ẹdo mwẹ ni, ma rẹn ghi mẹ kakabọ dẹdẹ ya ku. Ọmwa ne ọ wa gu ẹre guan, idia ni ye single the second, dead body. No wonder you are the gods. Dead body, wẹ wa wu unu bu ẹre. Bu ẹre, ne a ya tọnnọ, ne a ya tọnnọ wẹ, ye, ne a wa tọnnọ wẹ ye otọ bu ẹre. Ẹ i emwa na na do a ta. Wẹ i miẹn ọmwa nọ wẹ irẹn stand nẹ do ọre uwu ebiebi. Wẹ i miẹn ẹdẹ ne ebiebi gbe uẹ. Ọ wẹ irẹn sogho sẹghe nẹ do ọre uwu ebiebi. Wẹ i miẹn ẹdẹ. Iran ya ni rre uwu ebiebi, iran ya ladian. Wẹ ma ladian, because uwu ivo wẹ ọ wia, edede dan. Ọ do ya lẹ ye. Iye, idia ni ye si gie ọ miẹn ghẹ ya bun wẹ yan. A rẹn na wa re deaconess, a khuẹ wa re Christian, iye khuẹ wa re dia ni ẹsige, uniẹn wa tie ogun, usiẹn ya rhie ẹbọ ne ọmwa. Ma bẹghe too confuse. Nene emwi vẹ la wẹ rere nẹ. Ọ si ẹ, hey, Milaki, wẹ wa ti wa zua mwẹ ya nana. Ẹ ọmwa oghe, aproko, oghe ne u talọ ya rre social media. Uwẹ wa mianmian nẹ banbanna, ne u da tie gelegele, u ma miẹn nian, ovbi iye mwẹ, a wẹ vberriọ, wẹ gua vex, you are always cursing. You are always cursing. U mu ovbi ọmwa rre, wa tie ẹbọ ne uwẹ na mwẹ ọmọ, ọmọ ọkpa for that matter, ọmọ ọkpa kẹkan. Egbe ẹbọ ẹmọ ni na vbe bẹghe, iran wẹ bricklayer o, wẹ te gba ọghẹ. Just one boy, one boy ne uwa mwẹ vbe agbọn, u ma mu ẹn la ẹvbo ebo, u ma train ẹn vbe school, ọ wẹ legbe ukelele ya khian, egbe eba na ọ vbe biẹ nuẹn nẹ nian, ọ vbe mu ejẹ, u ma i te gba ọghe iran, owa ma yo, wa mwẹ unu vbe ẹvbo ebo, I tie gelegele, erriọ, ugbugbu ka gbe kẹghẹ, mẹ ne ọ ya zẹ nene Ẹdo, ugbaka ugba kẹghẹ, ọ wa ya ta, u ma miẹn nian, egelegele, evivian gha wa ladian, ọ wa zagha ya, ne zaghazaga la wẹ egbe wẹ ne ọ mu oghe. Emilaki ne ọ hua, Emilaki ne ọ ma nọ ye, Emilaki ne ọ ne zaghazagha. A wẹ dọmwa nọ zaghazagha, wẹ nọ. Wẹ wa nọ diọ hu wẹ nọ ladian, mẹ wa ya uhunmwu dan khin, uhunmwu susu. Osanobua save wẹ, wẹ ghẹ ni ọ kẹ mẹ ya gha kpa ye live video rre nẹ. If not, ya analyze wẹ, but imẹ rre nẹ nian, e video ni ya, ọmwa ne ọ rhirhi a mwẹ wa rhie ye boss nẹ. Wa ku mwẹ do analyze ne I vbe bọ la okhuo na egbe. Ne imẹ ke wẹ sẹ vbe social media na, wẹ i ladian dẹ, wẹ ọtẹn mwẹ ọ, ovbi Ẹdo mwẹ ya. Wẹ i ladian dẹ. Ne imẹ ru, ne imẹ ru. Dọmwa ne ọ wẹ vbe social media na. Igho mwẹ ya wẹ, I ask for donation. Iran ni ke a khian ru, iran ask for donation. Wẹ miẹn imẹ dẹ ask for donation. Wẹ miẹn imẹ dẹ ladian, wẹ wa do donate mẹ ya ru iyobọ ne ọmwa. Igho mwẹ ya wẹ, as for that, I deserve an award. I ma ladian dẹ. Ni do wẹ, wa do rhie igho mẹ o, ya help every year since 2020, ẹ ya dẹlẹ ebe ne emọ, ne emọ, ẹ ya, I dẹ ebe, I dẹ ibata, I dẹ ẹkpo, emọ ni ibata ẹre ọ wẹ, I dẹ ibata iran wẹ, I dẹ ẹkpo, I dẹ emwi eghae ne iran, I ma rre do ask for fund, igho mwẹ nọ. Ne I ru vbe ye na February this year, I spend 1.5 million. I ma do donate, iran ma do donate ẹre mẹ. I use my cash. E foundation ni kẹ, ẹ te iran ask for fund. Wẹ miẹn mẹ de ask for fund. I do ladian wẹ ghe emwi ne iran wa do di igho mẹ. I wẹ, ẹvbo gha bẹghe emwi ne iran call mwẹ indoor. Vivian, we want to support you. Iran vbe ya ovbi ẹre, but igho ni mẹ lo yọ sẹ, because it's my money. Vbene a ye rre guan na, vbe rhunmwuda ne shift mẹ na schedule, ma, ọ ye guan. E secretary mwẹ ọ ghi iran do lẹ vbe Nigeria. Are you okay? Wẹ unu ikhuo ni imẹ help. De ne uwẹ help, dọmwa ne uwẹ help Emilakin. Dọmwa ne uwẹ ru iyobọ na. Ne a na miẹn wẹ kẹghẹ wa dee, wa miẹn ọmwa ne ọ ru emwi, wa i ti praise ẹre. E video ni imẹ wa ru nodẹ, wẹ ne do ya rro vbe imẹ yọ. Vbene a na miẹn wẹ I ma suẹn eni wẹ evba, I ma gie na tie wẹ, ohan ma mu orhirhi ma gbe kuọ wẹ. U mwẹ ọmọ, u ma mu ovbi ruẹ la ẹvbo ebo ne u mu ẹbọ gbe. U ma, u yọrre vbe ẹdẹdẹgbe ne u mu ẹbọ gbe ovbuẹ. Wa ladian do a zẹlẹ ẹvbo. U ma miẹn nian, kẹghẹ kpo ma wa rrie a dee. Wẹ gelegele, egelegele, egelegele woman. Ọ the topic of today. Kẹ na kpa wa tie Emilakin egelegele woman. Egelegele okhuo ni kere Ẹdo, egelegele, egelegele a ye Nigeria, ọ kere, ọ rhie ọkhọe, ọ vuọ gbe. Wẹ ne ọ mwẹ oghe, wẹ na proko, wẹ ne ọ diọ ẹre wia. A wa kpọ ọdiọn ni mẹ ne ọ danmwehọ ekhue egbe mẹ, ekhue wẹ a mu mwẹ, wẹ okhuo ọba wa na khin na. Okhuo ọba wa to oghe na. Okhuo ọba emwi ne 10 years ma ta, wẹ ne ọ gbẹti. E record wẹ vbe record mẹ vbe social media na, de ne ọ ma sẹ. Yes, de ne ọ ma sẹ, imẹ ye obọ sudu na. Ọmwa ne ọ rẹn wẹ irẹn donate igho mẹ, I na fọfọn igho mwẹ nọ, ya, igho a gu mwẹ ya khian lo iluẹ, igho mwẹ ne iwinna yọ. Do you understand? Iwinna, ya iwinna rre ne igho ke, ọnọna khian ya wẹ emwi, ọnọna khian rre ni emwi, ọnọna ya rre ni ye emwi, ọnọna ya lo ne egbe, ọnọna khian ya ghae. Mọ, na me dey do am. Iran ni ke fẹfẹfẹ te iran do ask for donation. Ẹkpo izẹ ne imẹ gha ne widows. That was last year nọ. I na mu TV ne iran. Iran na fian cake. Vbe rre evba, iran na celebrate birthday mwẹ. On my behalf. Ivbi mwẹ ma ye, iye mwẹ ma ye, etẹn mwẹ ma ye, ya, every widows ọ wa rre evba. Wẹ ne igho ni lo. I na gha zẹ ne iran. I na gha Indomie. Wẹ ne igho ni igho, I na mu diaper, I na viọ a rrie UBTH, I na ya gha vbe nẹ avbe ikhuo ọba ni hi ọ biẹ egbe vbe UBTH, I na ya viọ ne iran vbe evba. Emilakin wẹ wua, wẹ rre live video na. Do ma do na vbe wua, nene emwi na vẹla wẹ rere, nene cancer do to vẹla wẹ rere. U ma vbe ya ho wẹ bẹghe, abi to vbe rua oni vbe abọ fi ẹkun lele uẹ. Ọ rre wọ mwẹ vbe evba ni. U ma biẹ ọẹn, ne u vbe ya wẹ live video wẹ a, okhuo na wa ya. E saga wẹ gha analyze, ne imẹ ya rẹn wẹ saga saga analyze, ne I vbe abọ la wẹ egbe. U ma miẹn Ẹdo mwẹ ni nian, mẹ ya ẹku, idia ni ye Esigie the second. A rrie Ẹdo ne I vbe abọ fi ẹkun lele uẹ. After 40 years in abroad, u ma la Ẹdo dẹ. Ovbi ọkpọmọ ọkpa nu mwẹ, u ma ti muẹn la ẹvbo ebo. Wẹ ne miserable human being. Ọsẹ na ru wẹ biebi wẹ ti ladian Akaosa dan. Akaosa. Because vbene u talọ oghe lele ya, erha uvbe Osa lele ya. A de ye kua. Ladian nu gu mwẹ ladian nu. Wa ya fi ọdiọn ni gu mwẹ, wa post ẹre inbox mwẹ. Make everywhere scatter. Wa fian wu. Mẹ wẹ a ya kua. Iwẹ ivbi Ẹdo, ikpia Ẹdo. I ma vbe wẹ ya. And it's the truth. Ne uwẹ biẹ na vbo. Abi te iran rape wẹ, abi te uwẹ mu ẹko ma ọmwa ne ọ yẹn, wẹ do tama imẹ. Uwẹ a gu kpa, vbe ọ ya wẹ kpa sia ẹre. Ne u hua, ne u zua. Ne uwẹ vbe ya kpa ke ẹdẹ ọ rhia dẹ, ọ ma sẹ ne uwẹ ya rọnmwẹ ọdọ vbe. Ne I vbe abọ fi ẹkun lele uẹ Emilakin. Wa zuọ, wa zagha. Te wa gbọn ya gu guan. Wẹ vbe ghi mẹ guan, mẹ guan taita, wẹ do guan vberriọ. Ẹdo a te egelegele, u ma miẹn nian, ka gu kugba kẹghẹ wa dee. Erriọ wa wẹ, ẹ ovbi Ẹdo, ẹ ovbi Ẹdo kere, u ma miẹn nian, gelegele, egelegele seaport. Wa ohua. Mẹ emwi ne u vbe social media, edede dan. Mẹ a ya rre ju wẹ ne imẹ ya rre social media, vbe a i miẹn. U ma make ẹre, u ma gie egbe ọkhe dugbo ne u ye. Idia ni ye Esigie the second, ẹ te uwẹ wẹ te uwẹ gbinna nẹ do, wẹ ghi miẹn ọmwa ne u ghi wẹ ẹse vbe Ẹdo, u bẹghe ọmwa, ọ ru emwi, ọ wa wẹ, ọ wẹ without no donation. Wẹ mẹ ti vbe praise ẹre wẹ okhuo na ya, yẹ mẹ miẹn ẹdẹ ne ọ do rinmwian igho vbe social media. Ẹrọ, ya viẹ ya vbe ladian ẹdẹ ne ya complain, I vbe khama iran wẹ wa vbe miẹn ẹvbo ne uwa vbe like, wa vbe ru iyobọ na, wa vbe ru ne iran. Iran vbe ugbẹn iran vbe call iran, ugbẹn iran vbe wẹ nene iyobọ nẹ, I vbe send the picture, I vbe sẹ iran nene ọmwa vbe a le erhunmwu ne iran. Erriọ wẹ sẹ. I will never open my platform wẹ wa do rhie igho mẹ, iran ma wa mwẹ foundation. Ẹ o rhunmwuda. Igho ne ọ gue mwẹ, igho a wa vbe la mwẹ obọ, I wa vbe bẹghe, okay, igho na ni wa vbe lo, I wa vbe lo ẹre. Yes, that is the essence of that foundation. But ne imẹ ke ru iyobọ ne ẹvbo, I na ye almost 1 year ya viọ igho ni khu Ẹdo. 1 year, every Saturday, every Saturday, ya ru programming ni. Ne imẹ ghẹ change iwinna, mẹ ma na ye ẹtin gha ladian. Wẹ ma bẹghe emwi na kini vbe abọ fi ẹkun lele uwẹ, wẹ do comment dẹ, wẹ do share video mẹ, wẹ do analyze video ni. Ne u vbe wa okhuo na wa ya. Vbene ọ wa ya help ivbi Ẹdo. Wẹ te rhie 5000 nọ ọmwa. Wa fian wu. Wa mu video mẹ. U ma vbe wẹ, ẹmwata te ta, a fi werriẹ ya vbe mwẹ worry. Emwi ya de oke, rẹn wa nọ ya sẹ uwa ya ta na. Maybe emwi ne iran vbe ru wẹ. Ọ miẹn ne okhuo ba ya guan ẹre. Ẹ mọ si enu ye ye uwẹ egbe. Ẹ mọ frustrate wẹ. I mu video mwẹ na guan generally. Ikpia Ẹdo, I wẹ eso ma vbọ, out of 100, I wẹ 20% I rhie ne iran. Hi? De emwi ne uwẹ i sẹ uwẹ i fian wu ba? Ne frustrate ikhuo, ya frustrate ikhuo. Ne gbe central, gbe central. Ne confuse ikhuo, confuse ikhuo. Imẹ ye tae. Imẹ te to ghia. Milakin okpia ne uwẹ biẹ na vbe uwa ku sia, do tama mwẹ. Ovbi Ẹdo biẹ na bi, tọmwa ne u biẹ na. A biẹ ẹvbo ni rre gelegele, ọ ya biẹ na, gelegele gbe uwẹ. A zuọ. Te wa gbọn ya ya zọla kọn. Ẹ Milakin ne ọ hua. Ne ọ khian yẹn ko khian. Dede dan. Dede se. Dede scatter scatter. Dede zagha zagha. Wẹ wa nọ. Because a bẹghe handwork wẹ nẹ vbe khokho. Wa i ladian do a tie, wa rẹn wẹ imẹ dẹdẹ ye Osanobua mwẹ ya ku. Wa i wa mẹ, oguo khian gbe uwẹ, oguo khian gbe uwẹ, oguo khian gbe uwẹ. Erha ta ẹsẹ. Ọ i vbe kpe wẹ, mọ Idia ni Esigie the second. Ọ i vbe kpe, confused woman. Confused. Confuse egbe wẹ gbe. Ọ ma mu ẹghẹ ya ẹghẹ ya. Wọ nọ ne iye Joy, salo, iye Joy irẹn ọ wẹ. Mummy, irẹn ọ wẹ. Vbene uwa wẹ challenge sẹ ọ na ye ladian. Okay. Ọ khian mẹ ye evba, it's not up to 40, 50 years. You see her? She's very sick. Go and take care of yourself and leave gelegele. Gelegele rọghẹ. Wa i ladian ni sanu ne ya ladian. Ma mẹ do miẹn nian, kẹ ghe ukpugba kẹghẹ wa dee. Gelegele. I wẹ ne uwa ghi zẹ do. I wẹ uwa i vbiẹ do ibiẹka na. Uwa kere vbe do. Iye uwa ma koko uwa. Erha uwa ma koko uwa. Ọmọ ne ukpa ne uwẹ biẹ, wẹ muẹn la wẹ bu, wẹ koko ẹre. Iran wẹ wẹ bricklayer khian vbe odọ, ọmwa wẹ bricklayer rhie evbare. Because iye oho a ye ẹvbo ebo. Oho a ye ẹvbo ebo. A to ghe lele platform ya khian. Dede dan. Rubbish. Ladian, I rre emwa na. Enọ danmwẹ vbọ wẹ, ima only do a rhie publicity nu, a ma rẹn wẹ. Wa gu video mẹ ba eha ghe wẹ. U vbe khuẹ vbe muẹn ne u ọfẹ, wa talọ vba. Evba ni mẹ na ka rẹn ghe egbe ma rran wẹ. U vbe wẹ, ah, ẹvbo rre emwa ni dọ ẹyọ. Maybe iran ma like ẹmwẹ ni ta. Ẹ o, ẹ khua vbe ro vbe ruẹ. Erha u ya rrọọ o, uwa zuọ. Ẹrerhe wẹ ma gba. Ọ na vbe do mu video mẹ. Ee, ọna okhuo na ya yin o. Ee, a i wa wẹ. A wa wẹ. Wa ohua. Ọ zuọ. Ọmọ oja ọmọ sọnnọ. Agbọn ya ladian, iran ya ni rre uwu ebiebi ya ladian, u ma ti ladian. U rre evba, ọ ma guẹ na ladian, only ba, wa kevbe feel ugbe, wa kevbe to ghe, wa kevbe. So, emwi ne imẹ ya la live video na kẹ nọ rhia dee na, wẹ ma bẹghe emwi esi ne imẹ ru. Dọmwa agbọn wẹ gele khin, do wẹ gele gbinna nẹ do, wẹ do miẹn ovbi Ẹdo, e presenter ya fẹfẹfẹ, de emwi ne ọ ru, dọmwa ne ọ ru emwi ne imẹ ru, mẹ ne ọ da la ẹvbo ebo 2016 i rre. Dọmwa ne ọ ru emwi ne imẹ ru. Ẹ ta iran ya donate, come and donate, come and donate. Iran hia lobọ vbe ru emwi rhọkpa, do donate. Igbe so fancy iran vbe wo ke, iran vbe rhie ne iran. Mẹ mẹ ladian dẹ do donate. Igho mwẹ ya wẹ, uwẹ wọ ize, wẹ a ti wẹ, wẹ a ti sa mẹ ne ọmwa wọ, wẹ ne dede dan na. Ọmọ oghe, oghe ya ne uwẹ talọ vbe social media, ọ vẹ gbuẹ. U rre eke ne u na winna, ọ na wẹ, eke ne I na winna ẹre na, ọ i gba ọghọmwa, u na, u wọ yan wa. A i wẹ ne u wẹ ko guan nian, egbe na kan wẹ. Ọnii na vbe gberra. Oghe ya ne uwẹ talọ, ya rre audio. E ya rre audio, wẹ na ghe social media mianmian, u kha mu rhie egbe ẹlẹ, u do a ladian ekhuo ba, ekhuo bo ja, ekhuo bo sọnnọ. A gha kpe audio ni, ekhue mu wẹ. Ekhue mu wẹ kini mẹ ma do, ẹ wẹ do a do, then wẹ a do correct mwẹ, then u a do tama mwẹ. Then u a do tama mwẹ dede dan, dede ne ẹro wọdọ. Wẹ sẹ ne uwẹ ma ni gha, nene okpia Ẹdo ne uwẹ biẹ na, do okpia Ẹdo wẹ gele biẹ na, wẹ sẹ uwẹ ma na kpa sia, wẹ sẹ uwẹ ma ni gha rre evba dọ ma buan. Emwi ne ọ sunu vbe social media na na, wẹ bẹghe. Ẹ i vbiẹ do vbe nọ na. Wẹ ma miẹn ọa, ma bẹghe. Ẹn, ọghe ọmọ rhiẹnrhiẹn wẹ vbọ ni vbe abọ la wẹ gbe scatter, scatter khian, u ta ẹmwẹ agbọn. U ta ẹmwẹ agbọn, ẹmwẹ agbọn ladian mu ne uwẹ. Ọmọ oya, ọmọ sọnnọ. E video ọmọ a ya zọ lakọn. I rre emwa. Nonsense. Confused woman. Iwinna na vbe rhie wẹ yi ne ọ ma wẹ ne u vbe face, iran khu wẹ fua ni vbe khuẹ na, a wẹ vbe clear. Iwinna mwẹ mu wẹ. Ne imẹ ke wẹ emwi esi wa vbe live video na, wẹ analyze ẹdẹ. Ne u vbe wẹ okhuo na wa ya, u ma miẹn ẹvbo ne ọ wa vbe ru iyobọ na mwẹ na, ọ vbe ma, ọ vbe khọ, ọ vbe kherhe, ọ vbe kpọlọ, ọ wa ya, ọ wa ya, ẹrọ, wa bẹghe, u scroll egbe na, ne wa bọ la wẹ egbe, wa zua. E video ni mẹ khin wẹ, ọ na wa gbe ivbi Ẹdo gba, wẹ na wa do gbe ikpia Ẹdo gbe otọ, wẹ like ikpia Ẹdo, wẹ ya marry iran, wa gbe okhuo. Ne uwẹ biẹ na vbo, wa i sia ẹe, wa i ku sia ẹe. Mo na bring am come, unu a, u see that woman, that one, that woman, imẹ nian ya gie ẹre. Wa viọ picture ẹre. Ẹ picture ne ọ ya do viọ vbe AliExpress, oyi, wẹ ọkpa yi, wẹ ọkpa oyi, wẹ ọkpa to oghe, wẹ ọkpa vbe ghẹ igbiagia ne oghogho. Ne u ya gbe igbiagia 40 years ọ wa gba na. U ma miẹn ẹbẹbo ya gbe ẹbo. Wẹ like ivbi Ẹdo wẹ gbede ne uwẹ ru nian. A vbe wẹ give away na, ọ khan gu wẹ wẹ give away dẹ. Wẹ vbe wẹ give away. Wa lẹ khian ne ọ ba wẹ guẹrriẹ yọ, a ma rẹn wẹ spirit, wa gbinna nẹ do. Ma spirit gbinna nẹ do. Real people ọ gbinna nẹ do. Did you understand? Mad, iran wu khian understand because nene cancer spread khian nẹ, eya. I wẹ ne u ladian mi lakin, ladian ẹmwata wa tama wẹ na, so that wa fian wu. A vbe miẹn picture wẹ vbe ya gbẹn rest in peace, wẹ fian wu ba nian. A do a te mi lakin, ghi ọ ma i ladian, omila, omila ne oyi, oyi o, ọre ọ wẹ obọ, oghe ọre ọ wẹ obọ, oghẹ o, ọre ọ wẹ obọ, wẹ ọkpa. Emwi ya gua wẹ obọ o. A zagha. Ọ ma gbọn wẹ khin. U mu ọnọna, u mu ọnọna ro mu ẹre ovbiẹ. Ọ re the name of, ọ ha gia i guan vbe live video. U mu ọnọna ro ro ovbiẹ, u mu nọkpa ro ro ovbiẹ, u mu nọkpa ro ro ovbiẹ. Wẹ rre uwu ebiebi, wa ro vbe ivbi ẹre khian. Ọ wẹ ne u biẹ, ọ sẹ ne Osanobua na punish ẹre na miẹn wẹ elegbuke ọ ghi ru. Wẹ ma bọ owa vbe Nigeria, ma wẹ ne uwa rhie yi. Mẹ ma kere uwẹ bọ owa yi. Mẹ na ke vbene imẹ ya talọ eke ne owẹ rri mẹ vbe owa iyi mẹ ye na. Wẹ do talọ wẹ vberriọ. Ovbi a kere, ovbi Ẹdo wẹ khin. Ivbi Ẹdo guan vbene uwẹ ya guan. U ma miẹn nian, egelegele ne ọ ke wa wẹ, kukpẹ kọgọ wa dee. Erriọ wa wẹ, ọ na do wọ na. Mẹ ma emwi ne ọ mobọ si ọnọna ye uwẹ egbe. Mẹ ma emwi ne ọ mobọ si ọnọna ye uwa egbe. Ẹkhin ne uwa do na, ivbi Ẹdo, wa ghi rere, wa ma ke Ẹdo rre, uwa do yin Ẹdo, wẹ ọkpa ke Ẹdo rre, uwẹ a kere vbe Ẹdo, vbe erha kere, vbe iyuẹ a kere, where are you from? Are you mad? Where are you from? I want to know. Vbe tama uwẹ eke ne imẹ kere na. Erha mwẹ ovbi ugbokun, iye mwẹ ovbi abumwẹrre, iye mwẹ nọkhua ovbi usẹn. So uwẹ a kere. Erha ne ọ biẹ iye mwẹ, ọ na ke Urokpota, Urokposa, ya Urokposa, ọ na ke evbare. Uwẹ a kere. Ẹmila Lucky do tama mwẹ ne wa bọ ke fi ẹkun lele uwẹ. Rubbish. Useless person. Idiot. I ma bọlọ owa lele uwẹ do, ma rre rent. Anytime ne I do ya sẹ Nigeria, ya ma wẹ, ovbi iye mwẹ nọkhua, iye mwẹ ghi rẹn sẹ, because iye ọvbu nẹ, ovbi iye mẹ tobọ miẹn ne irẹn wa yo, obọ irẹn wa ya bọ. Ọre ovbi ogie, iran vbe sẹ ya video ẹre, ẹ na vbe mu lẹ ẹre, because iran wẹ iye mwẹ rre rent, I vbe video ẹre, ovbi iye mwẹ o, eke ne ọ yọn bọ, igho ọ ya bọ, ba ebo wa mẹ la ẹvbo ebo. Mila Lucky, wẹ a ẹtin ru. Ọ ghi iye mẹ nọkhua ne ọ vbe bọ rre Testament Road, ya vbe ya ma wa, because mẹ a sẹ grave ọghẹ, ọ yọn koko vbe. I vbe sẹ grave ọghẹ, mummy, kọ ye, I rre, cause I ke kpa rrie ẹvbo ebo ma wu. I vbe ya dọlọ ẹre yi, de ima like ẹmwẹ ne I ya miẹn, de I vbe like ẹmwẹ ne I ya mu flower yọ evba. Erriọ sẹ, irẹn yan wẹ iye mwẹ ghi yan owa ni nian, because irẹn ghi rrọọ, iye mwẹ ọkpa kẹkan ọre obọ ne ọ i kẹ. Iye mwẹ nian, uhunmwu ne otọ nọ mwẹ, ya vbe ma wa ya na vbe tagbe, ya anytime ne I ya yo. Are you okay? Wẹ te wẹ, mẹ ke do a gha igho vbe social media. Ẹ te re vuọn ẹko, obọ mwẹ nọ, erriọ ẹbọ ẹse tọlọ mwẹ. But iye vbe ẹko na vuọn mwẹ, iye vbe rhie ne ọmwa vbe. Mẹ mudia ni do ye obọ mu isan vbe onisan, I ke fian ne ọmwa ẹo. Ya e wo ke ọnọna ma, imẹ consider agbọn ya, ya wẹ ne ọ ọghọ ọkpa ẹto. Wa rhie ne ọmwa, ma wẹ ne uwẹ bọ owa. Wa rhie ne ọmwa, ma wẹ ne uwẹ din imọto. Wa rhie ne ọmwa, since ivbi mẹ vbe de okay. At least, mẹ so, I je so, ivbi a consider, iran ma miẹn igho, maybe iran ma miẹn igho ya debe ne emwi ya ghan vbe Nigeria. A ma wẹ te a do dẹ kpe school nọ, a ma wẹ te a do dẹ ibata. That is why I have that idea. Ne I ke wẹ na 2 years ọ wa gba na. Then uwẹ ma bẹghe vbe ọ miẹn latin vbe abọ la wẹ egbe, wẹ ma miẹn ọra. Unu gba wẹ wẹ video kan. Vbe do ya praise ẹvbo ni vbe igho vbe social media. Ọ ma miẹn ọ wa ya nian, ọ wa gha nene izẹ ẹse. Ọ na wa do gha nene izẹ ẹse. Eba yẹn wa rẹn vbe na wa ya ru emwi, ọmwa ne ọ gha zẹ free, a donate nẹ wẹ ma tian. Na donate na, na agbọn vbe rinmwian mu igho na, wẹ ghi tian. Ma bẹghe vbene u ho a ẹre. Ọ i kpọ vbe ugbẹn na nẹ do. Dẹ do ne uwẹ i gbe na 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 ni vbe abọ fi ẹko lele uwẹ vbe laki. Eh? Ai, my love, Femi Osula, wa bun khian. Wa gui iran ọghe uwa. Ma ọni a so eni uwa, ẹbẹ uwa ya, wa ya bun khian, wa wẹ sẹ. Okhuo ne ọ wẹ gele mu, ye mẹ rẹn ni owu irẹn ya mu imẹ ẹkẹdọ rria dee. Ye de te ọ rẹn mu video mwẹ. De te ọ wa rẹn mu video mwẹ. Because ọkpẹ ni ke ghẹ ẹre. Very hopeless woman. Yọ mwẹ ya gang up vbe ẹghẹ ne iran ya mu ẹbọ gbe ọmwa. Ọ i kpọ uwẹ Osanobua ga. Ọ i kpọ uwẹ, Idia ni yẹn si gie the second khin. Erriọ plan mu ẹgbọ gbe ọmwa vbe Ẹdo. Una ya ru gathering, na ya rhie ẹbẹ, na ya sọmọ ẹre, na ya rhie ẹbẹ. Awọ ọmwa ne ọ really gbẹti vbe social media, ne ọmwa ne ọ gbẹti ọ wẹ wa vbe khin. Ọ ghe ya ne uwẹ ta lala vbe social media, ne ọmwa ọkpa ma ta. E ọ diọ ghe uwẹ ọ gberra 500. A ma dẹ rrie vbọ, u gba okhuẹ ye egbe ne u lẹe, u khama mu orhirhi ma gbe kuọ wẹ, u na do gha gu mwẹ guan, u wẹ mwẹ mwẹ a? U wẹ mwẹ mwẹ. I da wa la owa ne mẹ dẹ khuẹ na, wẹ okhuo na ni rhie nẹ, ke ya khuẹ, ke ya le evbare. A zuọ. Ibu wẹ dee, wẹ lẹ video. Thank God that khuẹ i off. Ne u gu mwẹ do wan sa wẹ, ne ekhue mu. Mẹ dẹdẹ vbe kpe video wẹ unu mwẹ na mẹ a ya finish uwẹ. Go and hide your shame. You are a stupid woman. U ọmwa gbo, u iya gbo. U ma sẹ nọ na respect, u ma deserve respect. Deghẹ guan, I ma suẹn ni wẹ evba. I ma tie ẹbọ nuẹn. I talk generally. So why did you take it personal? Are you all right? Ọmọ ne uwẹ biẹ wẹ gba ọghẹ nẹ. Uwẹ mwẹ mwẹ a mi laki. Ma vbe wẹ khe mate a. Do ghi la ẹvbo ebo na ti gbigidi nọ de, tọni mi wẹ mate ma khin. Ẹ na ka ya la ẹvbo ebo a kha na. Abeg go and lie down. Gelegele woman. Ma miẹn nian. Ma miẹn nian. I wẹ Ozan ne uwa rhie gie Ẹdo na. I wẹ te ọ ma na nian. I wẹ Ozan ne uwa rhie gie Ẹdo na. I wẹ eke ne uwa do na nian. Eke ne uwẹ ke rre. Wẹ ovbi Ẹdo. I wẹ ne uwa do te eke ne uwa ke rre. Mi laki vbe uwa ya ke rre. De eke ne a bọ owa wẹ yi, de eke ne ukpo wẹ yi, de eke ne ugberra ye, de eke ne owa wẹ ye, de eke ne owa erha ye, wẹ tobọ uwẹ, wẹ ebo owa ni vbe abọ fi ẹko lele uẹ. Ne ọ ju ne ya bọ owa vbe ẹvbo ebo. A zuọ a. Ẹwu biẹ ọmwa, ibu wẹ dee. Ladian, ẹ tu gualọ ẹmwẹ mwẹ. Wẹ do ladian ne u vbe do tie, oh, no, no, mi o. Oh, akhuẹghẹ ne uwẹ ne wa rẹn wẹ Osanobua i ya ku. I'm a deaconess. I'm a nene emwi. Akhuẹghẹ ne wa gualọ ẹbẹbọ ne uwa rre gbe ọmwa, wa gualọ ogun ne uwa mu gbe ọmwa. Wa a confused woman. Erriọ ye, ọ spread. I wẹ ne u rherhe ladian na, na rherhe bẹghe wẹ, so that wa i fian wu vbe akhuẹ. A rẹn ọmwa na mu rest in peace yọ. Ẹ na do ya gbe, Mina King is dead. A i ke rẹn, ọ sẹ 5 months nẹ, a i ke rẹn wu. You no know that woman, I no dey see am for live video again. She don kpai o. Maybe ẹghẹ ne a hin ya miẹn na na wẹ. Rherhe rhie ye otọ, de u ma na vbe ru ne u vbe ladian, problem rọ, but rherhe rhie picture ye otọ. U khama iran wẹ ẹdẹ ne iran wu, wa la, wa rhie picture na ladian, wa wu imẹ nọ. Na mẹ na gbe rest in hell nuẹn. So that wẹ gha dia agbọn mwẹ, dọ gha vbe silo unu wẹ ba ẹre. Since a fian wẹ wẹ nẹ nian, a vbe fian, a vu uhe wẹ mu fo, iran wu vbe mwẹ ohe, u ya ru operation vbe uhe. Maybe wẹ rere wẹ nian khin vbe ya operate. De u ma na vbe ye egbe sẹ u le evba. Since uwẹ u respect egbe uwẹ na okhuo dan na. De te uwẹ vbene imẹ ke a họ wẹ. Because avbe ọgbẹti women na ni a bẹghe emwi iran ta, I hate you people. Wa bẹghe emwi, wa ta. Rubbish woman. Go and kill yourself. You think when we were foolish. That's a irresponsible woman we who we are mujeni. Ẹghẹ ne u do a mu ẹbọ gbe ovbi ẹre anyhow. Why can't you just advise generally without cursing? Are you mad? Mẹ gu wẹ gualọ live video na dẹ. Oze ya ne uwẹ do, mẹ do a. Mẹ wẹ emwi mẹ de plan against ọmwa, ọmwa ru mwẹ emwi de na te give kalọ, kalọ nene ya la wẹ ya lovbiẹ. Ebo ede. Wẹ ke tin sẹ, wẹ ke ke Italy tian, dia America, de gbe wẹ yo. Because wẹ a vbiẹ ma na ma vbiẹ. Wẹ a hiọrre ma na vbiẹ. Except maybe u ma ghi hiọrre, u lo vbe la vbe. Tian de, na zẹ wẹ gbu ẹ. E police, dia ni yesterday the second, ivba bọ fi ẹkun lele uwẹ. Ẹ ya gba ọghe egbe, ne iwinna live video mu wẹ. Wẹ emi saga. Woto, woto for your head. Vbene imẹ ye skin mẹ wa thick, ẹ ban, you know na. Wẹ ka vbe ta, wẹ ya wa ladian wa post ya. Are you mad? Wẹ a gu imẹ unu a? Freedom of speech. Freedom of speech. You cannot close my mouth. This is democracy. Wa vbe tie police ni, ọ sẹ ne uwa vbe arrest mwẹ ba. Ẹ mi lucky. I can say anything I want to say. It's my mouth. Wẹ vbe unu wẹ vbe ta. But don't abuse me, 'cause I ma rẹn wẹ, I ma tie ẹbọ nuẹn dẹ. You don't have the right to insult me. Kọ ẹ wọ biẹ mwẹ, u i ye mwẹ, I ọmọmọ vbe aro wẹ. Eje na, eje, since me, I gba vbe 40. Just ẹ ma rẹn wẹ birthday ne a postpone ẹ khin December. Ọmọmọ ẹ khian. Unu wẹ ya diẹn mẹ, I wa bọ fi ẹkun lele uwẹ. Wa ho wa. Do a gu mwẹ guan anyhow, do a tie, eyọ kpukpa kẹghẹ wa nọ. I ma danmwẹ video wẹ, ẹvbo ni danmwẹ ọre ọ fi rẹ gu mwẹ na wẹ mwa ta. Iran wẹ 1 hour wa ya rre evba. Iwinna rẹ. Wẹ ne wẹ wa wẹ live video 20, 10 minutes, 5 minutes, 10 minutes. Ọghọ isẹ gho mwẹ nena. Nene video ọ ma rhie rhie uwẹ. E video ni ọ move. Wẹ unu ẹvbo, wẹ unu ẹvbo ni move ẹre. Wẹ ya check the view. Ya check ẹre. Mẹ ne wẹ live video dẹdẹ gbe. I wẹ live but I gha ladian, I wẹ fifi a ladian. Uwẹ mwẹ mwẹ a. Wẹ uguan nẹ, vbene u ta lọ sẹ na nia, ọ ma sẹ 200 nọ rre evba. Na wẹ I suẹn mwẹ because I ma like ọmwa suẹn mwẹ, ọ mwẹ 200. A bẹghe, a ghe wẹ. U wa ru live video ọkpa rre, u talọ, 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 mwẹ mwẹ wẹ ghi mwẹ mwẹ a. De te vbene imẹ ru live video na, a ru ọkpa rre mwẹ, wa bẹ mu na, good night, I'll talk una tomorrow. Ma bẹghe vbene ẹdẹ ye vbe mu sẹ na, ẹvbo ye vbe gu imẹ rre emwa na. Wẹ wa ru live video ọkpa rre vbe ọghe wẹ, wa talọ vbe ọmwẹmwẹ, wa gbe emwi kpuku, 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 ejọmwa tie rhie la mẹ, wa tie egbe mẹ ẹtẹ, viẹ ẹtẹ, viẹ oto, viẹ oto, viẹ ẹtẹ, ivba bọ la wẹ egbe, u vbe do tie ẹbọ nẹ. A wẹ ne u winna ne u miẹn igho lo, ẹ o. Wa fian wu. Vbene uwẹ do vbe social media na, mẹ i wẹ. Mẹ i wẹ kene uwẹ do, ne uwẹ na to ghe gba na gba rri. Ẹvbo ne uwẹ gha mu ẹbọ gbe vbe ẹkhokho ni, ẹvbo ne uwẹ gha to ghe yọ, egbe ya sẹ kene uwẹ ye. A ma he gbuẹ, a ma he analyze video ni. U na ya dan. U ghi vbe kpa nẹ, u na ya rhiọn, u rrọọ eforo, u na vẹ ya ẹgọ. Ọnii ọ khu, ọnii ọ gbuẹ khian na. Wa na rhie gbuẹ lẹ, wa do gha guan ni, are you mad? Wẹ danmwẹ imẹ ghia. Nonsense. My people, no, muna no mind this woman. Video wey I do yesterday, na send am. Muna no go watch am o. Ọ sẹ ima na kpẹ, ima na cause wey he man go watch am. Muna no watch am, na idiot, na foolish woman. That woman wey dem dey call me na king wey dey inside darkness, wey dey curse everybody. They say everybody no be Benin, na only she be Benin. If you talk, you go say no be Benin you for come. If you talk, you go say you dey insult Benin. If you talk, you go say why you dey talk to Benin. Me, I wa we, me don ask am now. The only pikin wey he get wey live for Nigeria, who give am that belle? Abi he dey rape am? Because if na Nigeria, if na Benin man, he come leave that Benin man. Ah! Wa vbiẹ, u mi ovbe, wa i vbiẹ, wa i lovbiẹ, wa wẹ ne u vbiẹ, u mi ovbe, wa doyodore, wa i zẹ doyodore, ẹdẹ vbe gbe. Ọnii emianmwẹ ni, ọnii ebo ne iran tie nuẹn. Nonsense. Because mẹ guan, I talk generally. Yes. Since wẹ wẹ ma ni ma wẹ gu kpa, u na gha rrie Italy, u na ya gbe igbe ya gia. Ne uwẹ lu gbe ẹsẹ ne ọ ma miẹn abẹbo ya gbe ẹbo. Iran wẹ small small boys, ọ zigho wẹ ya na. Eya i gbe wẹ yọ nẹ nian, u ghi do a tie, u ma miẹn nian, egelegele, ẹki ne uwa wa do na, kugba kẹghẹ, egelegele. Ah, oh, wa. Opiri, opiri dance, opiri, opiri dance, opiri dance, opiri, opiri dance, pẹrẹ. Wa, oh, wa. Ẹwe, dede dan, dede se, dede scatter, scatter, dede zagha, zagha. Dede agbẹtẹ. Rubbish. Ayo mu mwẹ ban, ẹko rhie iwinna si, wa vbe sẹ owa na, u dan na. Eh? Abọ fi ẹkun lele uwẹ. Vbene imẹ gbe uwẹ na, wa wẹ egbe usẹ gbe wẹ, I do ya ko danmwẹ video, ne I vbe pick a point ne do ya viọ nuẹn. A vbe tu no eye service. Wẹ vbe sẹ no advice ẹvbo. Must you insult everybody? Why can't you just advise as a, at least, ọni sẹ ne na like iye jo, iye jo, irẹn wẹ, irẹn ọghe mwẹ, irẹn ọghe mi like igbo. Okhuo ni first time ọ ka ladian, ọ advice wẹ, ẹ gheghe wa attack wẹ. Ẹ tie ẹbọ nuẹn, ọ advice wẹ, ọ tae. Ọ wẹ ye vberriọ, wa i ladian, wa tie gelegele, u ma do miẹn nian, kugba kẹghẹ, erriọ wa duẹ, erriọ wa vbe duẹ vbe ọnọna, de ne uwẹ do. Bilaki ne u do amufua. Ni emwa na ni cabbage wa o. U ya yọ rre vbe hospital, evba bọ la wẹ gbe. Ẹki ne uwẹ do vbe social media na, ma miẹn ne ọ kpẹre, mẹ ọ do kpẹre, dia khẹ mwẹ. Wa fian. Abeg, my people, una no vex. This woman make me vex this night. Ọkpẹ ne uwa yo avbe iran ni piẹn rẹ ẹdẹ na, uwa kabọ yo, wa ya wa la live video, wa lele mwẹ la ọnii, wa do a piọn yọ. Ah, ẹmwẹ mẹ a khin true nẹ, wa do a piọn ọkpọkpa, wa vbe a feel ọkpọkpa yọ, eva wa feel yọ na, wa kuẹn yọ. Ah, vbe uwa wa wu ẹmwẹ tẹn mwẹ. Mẹ a wa la live video, wa lele mwẹ la ọ. So that ya tẹ mwẹ ọkpa, wa kuẹn, wa fi, wa red dead, wa gbele yọ. Ẹ ne uwa do, wa fi eva na, wa lẹ fua, wa pack ẹre yọ. Ọni ọ sẹ, ọni ọ khin sẹ ne imẹ khian na receive paycheck mẹ vbe week na. Abi ọni ọ khin sẹ ne I khian na rhie evbare, abi ọni ọ khin sẹ ne I khian na rhie. Wa, uwa ya ro, ọmwa ne ọ gbe rẹ rẹrẹ di ọni, iwe tu wa zua, ke uwẹ ke Milaki, ọ yan hẹ ya ni wa tie sin. Ke ọmwa ne ọ gbe rẹ rẹrẹ di ọni, except a mistake, ne ọ gha mistake, fine, because when so a mistake rrọọ. Ọ, irẹn ẹse ke ne u ye. Ma miẹn mistake, u na wa dee, ma tie wẹ vbe video na, Milaki, ẹ i gbe ne irẹn ye evba nini vbe abọ la egbe, dede scatter scatter, dede zagha zagha. Edede opiri. U ma ya ro eni egbe uẹ, ne u ya ro eni uwa ya sua ẹre. Wa gualọ video ne uwa mu vbe social media do a tie egelegele, iran nana nian, u ma miẹn nian, egelegele. Iran ghe gelegele ne uwẹ ya ta vbe video, imẹ ni ọrẹrẹ nọ, I ma ghẹ, iran khama mwẹ ghẹ ke ne u do ghe, ne u ta ghe ne u ta. Osanobua ne ọ save wẹ, wẹ ọmwa ne ọ vbe ta, wẹ te wa vbe a skip ẹre because ẹvbo ma rre evba. Ẹre I na wẹ gua ka ghe view ne ọ rrọọ, ọ wẹ 200 abi 300 ọ i ta, na wẹ, hey, could you imagine? Wẹ a wa gu mẹ guan 300, isa, okhuo na wa zua. Eh? Very hopeless woman. U miẹn emwi agbọn ne ọ ta. Very useless. U deba na, u deba na, u deba na. Wa la emwa ne ọ gbe ghe dian, u la ghe dian, u gbe ghe dian, u la ghe dian, u gbe ghe dian. Idia ni ye si ye my foot. Wa fi egbe uwẹ ni ya dia ni ye si.